APHLC asong atung pen Mahamaya Constituency along executive meeting kang nipon. Hanjang long supong timo arong right mepi BJP polling booth rally ki patupot. Kardom Hilsam kabel long pen ni sami remind tipi non betang tam berajik tha. Argo ni Pai Kristil ke parni APHLC asong atung Mahamaya Constituency Youth President Mangal Singh Teron amithang hemalong amat executive amegi phapon. Laso Maya Long Mongol Singh Teron Amasi Mai Charipon Lapen APHLC Hawar ki Hadla Secretary Ruby Singh Ronghang Chitongdun Mahamaya Constituency Arlo Polling Station along Arpukedo Atum Chitongdun Jasimet Bangso Mai ke Phapon Laki Non ke Wangji Arkoini Phai Inkoira isi Arni APHLC Indeng ki Thom Amhang ki Thek Arni Katalon Ponji along Nilitum APHLC Asong Atum Mahamaya Constituency Pen Tame Bangsuri ki Thom Sose Armu Chitong Ponji non ke bang ji January ko Russian in litum dak hidung amai dunong Mahamaya Constituency Pen executive meeting kang ipon ano non ke bang ji January ko Russian Aphan Lapen APHLC Asong Anso se Pangtangji Aphan si Pini Mahamaya Constituency Apoling Tin Pen Jingwai Jithan Pon Puta APHLC Mahamaya Constituency Youth President Mongol Singh Teron Pen Nangpachinidun Buthunga Jipen Anande Arkoi ni Pai Kuen arke Hanjang long supong timo arong right mepi ahemalong misen pen BJP polling booth rally padupon. Arunodo RJ Road Hemson Puthak Labang Swamai Sarupathar Constituency Mondol Committee Ame Phusar Lokhiram Rong Pya Hin Pensi Saripon Labang Swamai Long KACIM Sar Jagat Singh Tia Hin Pensi Chitongdu Hanjang langsung sudah hadang kagomia PF Aluhia men pen Sarupathar Mahila Marsha Amepia Sangpi Binarong Parpi Sarupathar Mahila Mandal Committee Secretary Sangpi Kaphu Katharpi Mandal Committee Aklembang Phu Atum Lapen Kaprek BJP along Maya long BJP asong atum KAAC Charidet pen Pini Arni an Kupi Piason Amu Lapen Varsai Kilong Dunma Lapen Kilong Dundema Aputhaksi Jingsai Pon Lason si non kevangji kiligalong misen pen kachipate ponji lapen kupuson si kachipahai pon thekjima aputhak ta jingwai pon EM Sarjagat Singh India hin pen towara puthak pen chenglok kaprek arada phan kachkenang sot alam thai hu jai pon Alangli hin pen non rat kachilenga tuwar PWDIP pen salam ponsi arja tuwar paplat pon pop lapen kilometer narkep anaja kiting arja tuwar ana thu salam pon poputa labangso kachitong apuling aratatum aphan birta kemi than pachini teka lason si alangli hin pen non ason awar cyclong dun de dolang ason anta longdun po puta pachini pon Pini berta ke lapan sekang ton panglo, lain bom tame, hilsam ka bang long, korontu.